Benvenuti tuti ad un evento straordinario, una serata con Arlecchino e Pierrot a Venezia. Stasera sarà Der kleine Harlechin, il piccolo Arlecchino di Karlheinz Stockhausen, e anche The Mine di Arthur Lurie, interpretati in musica e movimento e danza. Possiamo ascoltare la musica di Hindemith e altri compositori moderni e possiamo ascoltare i monologhi fantastici di Arlecchino. Buon Carnevale di Venezia 2020 e per piacere spegnere il telefono e non fare foto. Welcome, ladies and gentlemen, to an extraordinary event, an evening with Harlequin and Pierrot in Venice. This evening we will watch The Tiny Harlequin by Karlheinz Stockhausen, interpreted in music and movement and dance. We will hear modern music by Hindemith and other 20th century composers, and we will listen to the fantastic comic monologues on love by Harlequin. Happy Carnival of Venice 2020, and please close your phones and no recording of photos without permission of Musica Venezia. Bela, siore e siori, ben arivati e bonasera a tuti quanti. Stasera vedarè comici e anca musici. Beh, ghe sarò mi, Arlechin, un omo de asion, co poca testa, ma co boni brasi. E po vedarè Pierrot, un omo sensibile, poetico, un fiantin anca zo coe buere, che no xe gnanca bon de tacar co na femena dona. Insoma, un'anima in pena, come che se dixe. Oh, e po gavaremo do bravi musicisti, Davide el clarineto e so fradeo Carlo al violoncello. Ah, sì, e po vedarè una brava, brava dansatrice, asolutamente sì, la Laura, che la farà dele cose veramente bele, belisime, una performance veramente straordinaria. Beh, ma andemo a scominsiare, insoma, grasie. Pour peindre vos grâces fines. Josephine. Votre taille de roseau, ô ma colombine. Son âme tendre et chagrine va diriger mon pinceau, ô ma colombine. Se parlava de amor, vedeu, l'amor xe come un fulminante, che a la prima ociada el inpisa el cuor come na candela, el ne fa ciapar speso de le scotade e le brusa, e tante volte anca la scarsela. Ogni tanto xe na misera fiamela che co un sopion la xe subito destuada, invese de le olte la diventa una vampa cusì bela che fin l'anima la resta iluminada. Ma ghe xe dei pericoli che nisun se fida co tuto sto fogo. E no gh'è da fidarse gnanca coi fulminanti. E tanto xe vero che a sto punto xe mejo andar in leto al scuro. Pierrot, Pierrot, el to candido viso, iluminà da la bianca luna, xe el rifleso de la to lacrima argentina, rifleso de le stele. E el to lento caminar lasa drio de ti un svanevole ricordo. Oh, Pierrot, mi co vardo la luna in distansa, in quele sere quando no l'è piena, un spigolo la par de na naransa. La vedo là, placida e serena, sensa pretese e sensa petulansa, mandar quel ragio palido che ilumina la schiena e un fià la pansa. E penso, penso che se la luna somegiase a tante tose che vive al tempo mio, e riflesi d'argento le mandase, le troverave subito marìo. No xe un gusto, Pierrot, oservar le stele, quando in cielo le brila a miera e a miera? Tegnirghe drio co l'ocio a quele più bele e contarle magari un fià per sera. Ah, le stele. Oservar quele fiamele che da in alto le se staca e zo le vien a tera. Le par giose scolae da le candele, ma po invese le xe tochi de piera. Eh sì. E cusì nela vita nu se godemo a contar i riflesi, le speransa che sluse nel cuor quando lo gavemo in pase. Purtropo ogni tanto una stela sparise, un'altra zo la casca, e nu restemo col muso par aria a vardar la luna e l'altre stele. Adio Pierrot, adio, adio Pierrot, adio!